Россияҕа. Ону бу Саха сиригэр бу 5 сыл тухары бэйэм соҕотох производитель буола сылдьабын. Ону олохтоох отоннорбутун балтараа сылы быһа дьиэбэр маннык боруобалаан көрөммүн идеальнай ырыатын булбутум. Аха бу бэйэбит отоннорбутугар яблоканы кытары буккуйан таккыйан пастила диэн яблокаттан оҥоруллар. Основной ингредиент Основной ингредиент яблоко буолар эбит. Ону туох даҕаны били ол били омук сиригэр бардахха агар куталлар, тугу эрэ крахмал куталлар, тугу эрэ ону-маны бараллар эбит. Ону били буллааны тугу да куппаппыт, хайдах баарынан оҕолор үчүгэй иһиэхпин баҕарар буллааммыт. Ол иһин ону көрдөммүт оҕолор тугу предлагайдыыр дьоҥҥо ону предлагайдыыбын диэн билигин буолсуннаахпын. 5 сыл тухары туох үчүгэй отзывтар кэллилэрий диэ. Маамалар сатаан саталар соһуйаллар һэ. Маҕаһыын кэмпиэтэ печеньета обычно дьиэбитигэр маннык туохха турар диэн. Остуолга постоянно турар. Пастила сиэн баран ара киэһэ көрбүттэрэ ол туохтара тыытыллыбатах буолар. Оҕолор оннук тыыппатахтар, сиэбэтэхтэр. Ону бастакы отзывтар оннук кэлбиттэрэ, онтон спортсменнар ылан киирэн барбыттара. Чөбөт ити доруобуйаччылар, просто перекус курдук сиэччилэр, ыраах айаҥҥа илдьэ барааччылар дьоннор. Эмиэ үчүгэй киһи туоҕун тоторор эбит, только киһи организмыгар наһаа үчүгдүк чувствуйдуур эбит. Били обычно сахардаах кэмпиэт иһэн бара утат. Оннук гыммаккын организмы үчүгэй баҕайы комфортно сылдьар эбит бээтибээтигэр. Ууну просто обе по мере потребления аһары көртөөбөт. Туустааҕы, сахардааҕы сиэбит курдук хайаабат. Онтон була былырыын буллаҕына бу астарым Россияҕа гастросувенир туохха туристар кэрийэ сылдьаннар атылаһаннар дойдуларыгар илдьэ барар конкурстарыгар Россияҕа иккис миэстэ буолбуттар. 700 заявкаттан тиийэммит былыр Саҥа дьыл саҕана ханна бардым этэ Тверьгэ тиийэммит көмүскэнэн кэлбиппит. Кырдьык туристар Европаҕа тиийэ бэйэм да билбэппинэ аан дойдуну биир гына хайабыттара. Европаттан вызов кэлбитэ, Польшаттан кэлбиттэрэ, хантан эрэ индус уола ханна быстарыгар хаартыската тиийэн кэлбитэ. Онно манна бардыга тиийбитэ. Онтон былаана бу быйылгатта анал анал байаланыаҕыттан суоҕа эмиэ элбэхтэ барбыта. Онно били дойдубутун көмүскүү сылдьааччылар сылдьар. Онтон билигин бу соторутааҕыта саас МЧС выставкатыгар Россияҕа баран кэллим. Онно тиийэннэр эмиэ ити экстремальнай туһаайыҥҥа ити экспедицияҕа барааччылар дэлби сэҥээрдилэр. Контакпытын ылбыттара. Уонна МЧС каталогар киллэриэхпит диэннэр онно үлэтэ бара турар. Онтон бу билигин августка буллаҕына маны таһынан туохтары оҥоробун те сухой паёк диэн оҥоро заданиелаахпын эмиэ эттэн эмиэ оҥоробун эти оҥоробун уонна бэйэм авторскай рецептин ати галет иҥин оҥорон таһаартым маннык тута сылдьан сиргэ ол иһин була уопсайа маннык сухпайок диэн улахан эмиэ проектаахпын ол онтуйбун көмүскүү көрдөрөр көрдөрөр бу көмүскүү булу да просто выставкаҕа форумҥа армияҕа бараары сылдьабын армияҕа сылдьар оҕолорбут иҥин доруобуйаттаахтар онон саамай бэйэм биһирээбитим били туттар технологиям аскорбиканы маны полностью сохраняйдыыр эбиттэр манна лабораторияҕа анализтаппытым били аскорбинка диэн наһаа уязвимый туох витамиммыт да кыратык температурата үрдээтэ даҕаны били өлөн хаалар туһата буолбут Ону мин астаппын температура кыпкарын туттабын, ол иһин полностью витамины сохраняется. Лабораторнай параллаахпын һэ. Ону таһынан туох үчүгэй кэпсиибини диэбиккэ Бастаан бастаан диэбит. Антон билин АГАТУ поддержкалаан производственный сыаҕым АГАТУга бар. Биир бытовой оборудованиеттан саҕалаан билин уончака промышленнай оборудованиелаахпын. Онно була событийно бу маннык саҥа дьылынан, ийэ-кээн, ыһыаҕынан игин диэн бу маннык подарочнай туохтары эмиэ таһаарабын. Бу балар истэригэр бу маннык хас даҕаны отоннорун көрүҥүн барсартыы микс гына кыра кырдааммын биһигэ булабын. Онно ити именно пастила из Якутии диэн гастросувенир курдук наһаа үчүгэйдик ылаллар дьоннор эмиэ кэлии оҥостоллор, бэйэлэригэр ылаллар. Бастаан көстөн бараннар, көрөм, оо, кэһиигэ наһаа үчүгэй эбитин. Тоҕо кэһиигинэн бэйэҥ сиэр бастаан. Торугуйаҕытыгар көрөөтүлэр да мытыгар дьоммутугар үчүгэй оҥороорубут кэһии өрө оҥостор санаалаахпыт диэн таһалар бара. Онто кыдьык тоҕо наар кэһии да кэһии кэһии да кэһии дииллэрий. Диэн били оо кэһиигэ наһаа үчүгэй бастакы көрүү туохтара оннук этэ. Онтон токуйдан токуйдан бастаан бэйэт сиэн, оҕолорбутугар сиэтин, Онтон кэһии оҥостуун, онтон оннук били бэйэҥ сиэтэххинэ билэҕин булаҕыт да. Аһаа, боруобалаатаххына эрэ. Ону билигин ханна бар илдьэ бараллар, билигин экстремальнай туристар Өймөкөөҥҥө илдьэ барбыттара кыргыттар. Онно онно. 5 хонукка сииргитигэр диэн мин онно спонсордаан ыыппытым. Кыһын ити кыһын били полис холода кыһын сүүрэллэр батта. Өймөкөөҥҥө. Ол онно эмиэ боруобалаабыппыт. Элбэх баҕайы элбэх баҕайы учуутал положительнай отзывтаҕыта кыракый оҕолортон. Ата однокомпонентынан оҥордохпуна даже алта ыйыттан оҕолоругар киирбиттэрэ. Бу алта ыйыттан биир сиэбит племянницам билигин үһэ үһэ чугаһаата. Ити 8 ыйыттан сиэбитэ. Онон үрдээх то. Билигин ханна атланарый? Республика иһигэр манна Дьокуускай куоракка элбэх маҕаһыыҥҥа атланар. Хлебокомбинатка, Илин Эҥэргэ, фермалар. Сахана Камелёкка, саха бултунан эргиэн кутугар кытара тылына диэн лаппалар күүскэ баайдык баайдык тарҕаталлар. Республика улуустарыгар атыланан ыытан эрэбин ол Мирнэйгэ, Өймөкөөҥҥө, Горнайбар, Москваҕа, Рязаньҥа кытары маҕаһыыннарга атланаллар. ВДНХ-ҕа эҥин бу выставка форум России эмиэ атыламмыта үчүгэйдик. Билин билэр буолан эрэллэр. Түгэртэн эмиэ бу айар мичик маҕаһыыннарыгар үчүгэйдик атланар буолан эмиэ дьоҥҥо да туһалаах буолуо этэ, барыбытыгар туһалаах буолуо этэ диэн. Махтал. Махтал. Онон кыайан атлаабатахпытын төттөрү сөргүтүөхпүтүн сөп.